Nú það er gott að vera komið með töflu og einhvern tímann hefur maður bara verið sáttu við það að ná töflunni saman og lokanni og síðan ekki gera neitt mikla breytingar upp frá því því að það var bara mjög erfitt og margt sem gat farið úrskeiðis við einhverja breytingar. En hérna erum við með allt vistað og þegar við förum að skoða töfluna að þá er nú eitt og annað sem maður vildir hafa öðruvísi og gera betur og einmitt með forritunum þá hefur maður svigrúm til þess að gera endurbætur hægt og hægt. Ég vona að sjáist örin þar sem ég er að benda hérna á þriðjudegi 7. A að þar er rautt spjald sem stendur fyrir sund. Kennari er Hilmar. Og þegar betur að skoða hjá 7. A að þá sjáum við að í 4. kennslustund þar eru íþróttir. Og einhvern tímann höfum maður þurft að láta svona fara í gegn og stundum bara er engin lausn á þessu. En við ætlum að skoða hvort við getum ekki gert betur. Og um leiðu ég kenn ykkur vinnulag við breytingar og endurbætur að þá ætlum ég að kenna ykkur líka að fjalla um svo kallu skilyrði eða tengsl sem að hægt er að setja inn. En áður en að breytingar hefjast að þá ætlum við að vista undir nýju nafni og þetta er bara rétt eins og í ritvinnslunni eins og það var í gamla daga, maður var alltaf vista undir nýju og nýju nafni eftir að maður gerði breytingar og það er í fullu gildi hér. Nú ætlum við að vista útgáfu 3 og kalla hana sund íþrótti. Þá eigum við sem sagt nýtt eintak af þessari töflu. Og svo ætlum við að gera breytingar. Og ef maður smelli hér inn á Relations, sem að ég mun ábyggilega kalla skilyrði, frekar en tengsl, að þá getum maður sett inn ákveðin fyrirmæli um tengsl á milli spjalda eða ákveðin skilir um það hvernig maður vilji hafa hlutina. Og ég ýta á add og byrja hér í 1 og það er að velja þau, það er námsgreina sem að þetta skilir að ná til og þetta á að ná til íþrótta og sunds. Og ég vel ekkert sérstakt neina bekkja því ég vil að þetta virki í öllum bekkjum. Og svo er að velja hér hvaða fyrirmæli eiga að fylgja þessum skilyrðum. Og það er bara þetta fyrsta sem er sjálfgefið. Að þessi tvær námsgreinar eiga ekki að vera settar á sama dag. Og það er þá að vera að hugsa hvert bekk fyrir sig. Og ég seti hérna minnispunkt svo ég muni hvað þetta fjallar. Það er sund og íþróttir ekki sama dag. Svo ít ég OK. Og á hérna lista sem byggist upp smátt og smátt að þá kemur fram þetta skilyrði. Ég ýta OK og svo keyri ég upp á nýtt. Ég ýti hér á test og hún fyrir yfir hvert bekk fyrir sig og segir að já, þetta getur gengið fyrir hvert bekk fyrir sig og hvert kennara fyrir sig. Og svo ýti ég á Start Generation og hún nær þessu að 10.000 möguleika. Aðeins meir en síðast sem er eðlilegt og við erum komið nýja töflu og þegar við förum yfir þetta bekk fyrir bekk að þá munum við ekki finna sund og íþróttir sama daginn. Ef við skoðum hérna 7. L þá eru íþróttir á mánudegi, sund á þriðjudegi, sund á miðvikudegi og íþróttir á fimmtudegi og svo einn dagur hér án sund eða íþrótta. Ef við förum hér í neðsta bekkin, 10. G, þá eru íþróttir á mánudegi, ekkert á þriðjudegi, það er sund á
á miðvikudegi, athugið það er grænt, annar kennari, íþróttir á fimmtudegi og sund á föstudegi. Þannig að þetta heppnaðist og við getum bara ítt á save til að vista þetta rambyggilega og getum farið að huga að næstu breytingum eða bara fara í sumarfrí. Nei, það var annað sem við ætlum að gera og einhver tíman var nefnilega sagt að það verður nú ekki gott, sérstaklega ekki fyrir þá sem við erum með lestrarörðuleika að enska og danska kæmi einhver staðar í röð. Og nú er það örugglega gerst hér einhver staðar að enska og danska koma í röð sama daginn í sama bekknum. Og rétt eins og með íþróttir og sund að þá geti sett inn skilir til að koma í veg fyrir þetta. Og sjáum hérna dæmi í 10.L. Þar eru enska og danska hvort á eftir öðru og við ætlum að setja einn annað skilyrði. Ítum á relationships, segjum add, veljum námsgreinarnar, danska og enska og við segjum they cannot be placed consecutively on the same day. Geti ekki komið í röð og segjum við danska og enska ekki í röð. Og það er komið annað atrið á listan. Við segjum ok. Nú, hverju glemdi ég nú? Jó, ég hefði átt að vista undir nýja nafni áður ég fór að gera þessar breytingar. Látum það bara slæta núna og gera það hérna eftir á. Þetta er útgáfa 4. Enska og danska ekki í röð. Auðvelt fyrir mann að muna, rekja sér tilbaka ef eitthvað fyrir úrskeiðis. Og gerum svo test. Er þetta hægt? Já. Þetta er hægt, segir hún, fyrir hvert bekk fyrir sig. Svo keirum við. Nú, hún bara hitti á það mjög hratt og örugglega og nú ætti ekki vera í þessari töflu negin tilvik þar sem enska og danska koma annað og eftir hinnu kom í röð og við ljúkum bara á að vista. Þá er það komið. Síðan er nú fleiri breytingar sem við viljum gera. Ég fer hér að hugsa til aðeins til kennarana og rifjast hér upp að í starfsmannasamtali að þá hafði Hilmar sundkennari í 7. bekk spurt, já þetta er nú bara 8 tímar á viku, er hægt að ná þess að 2 daga. Nú ég komi hérna ágæta töflu, vist að ég vil nú athuga hvort að hægt er að ná þess að 2 daga hjá honum Hilmari. Og ég byrja á að segja vas. Og í hér útgáfu 5 og kalla Hilmar 2 dagar. Og þá fer ég hér inn í Teachers. Finn Hilmar, þetta eru 8 vikustendir, freistandi að ná þess á tveimur dögum. Líklegra hann endist hjá mér annað ár í svona stundakennslu ef að ég næði nú góðri töflu eða kemur ekki mikið niður á einhver öðru. Og með hvern starfsmann þá get ég ítt hér á constraints og sagt, já, limit number of days, ég ætla að setja því á bara á 2 daga. Kannski texta, kannski ekki. Ég opna vista undir nýja nafni. Þá gerir ég hérna test og það virðist vera hægt, spennan eykst og ég fer í generation
Og hún bara nær þessu. Þá er sundi hjá Hilmari búið að raðast hér allt á miðvikudag og fimmtudag. Sem er bara tilvílun að þeir dagar verða fyrir valinu og við munið að íþróttir með ekki vera sömu daga og það stenst líka, hann er hún er búin að uppfylla bæði þau skilir því. Og þá bara enda ég á að vista og þetta er kannski tafla sem ég vil nota. Nema hvað, maður nú hugsa fleiri kennar en Hilmar. Og ég ætla að prófa hér eitthvað nýtt, ég ætla að sjá hvort ég get fækkað götum í töflum kennara. Ég ætla aðeins að sýna ykkur kennaratöflun eins og hún er núna. Ég fer hérna í View og segi Show Tabs. Þá koma hér vinstra megin lóðrétt, þá koma nokkri flipar og kennaratöflunar eru svona. Það eru bara ágætar. En mögulega er hægt að fækka götum eitthvað. Og mér sýnist nú að því kannski ekkert mikið svigrúm til þess. En hérna á main flipanum í skipuninni skúl, þar er hægt að fara í parameters og tilgreina hversu mörg göt megi vera í töflum kennara. Og þetta er stillt á 5 eins og er. En ég ætla að halda mig við vinnulagið og byrja á að vista áður ég gera neina breytingar. Þetta er útgáfa 6. Og ætla að segja 4 göt kennarar 4. Útgáfa 6 og göt hjá kennarum eru 4. Segir save. Svo gef ég skipunina sem ég var að tala um áðan, school, parameters og prófa að fækka í 4 göt. Sjá hvort að það gengur, það er ekki víst. Og fyrir aftur hérna á flipan hér uppi og geri test. Já, það gekk. Spenna next og ég segi generation og er það hún náði því án þess að flækja mikið og kennara töflurnar eru þá orðna til og það eiga að vera hámark 4 göt í töflum. Það er ekki talið með ef að eins og hérna hjá AS að það er bara einn tími þá koma hérna 4 rauðir, þetta er ekki talið sem gat. En ef við förum hérna á til dæmis JO, þetta er ekki gat, en þetta er talið sem gat og þá er hér komið 1. Þetta er lokdags ekki talið sem gat, ekki þetta, þannig að það reyndist létt hjá þessum kennara. Skoðum eitthvað annan kennara, sjáum hvort það eru 4 göt hjá honum. Hér er OT með 1 gat, 2 göt, 3 göt og 4 göt, en ekki fleiri göt á viku. Og þetta er bara ljómandi fínt og tókst og ég er bara að vista. Þar sem ég hef verið að brýna fyrir ykkur um leið og er ég að kynna einhver svona möguleg skilyrði, það er vinnulag við keyrslur að þegar við gerum einhverja breytingar eða áður við prófum eitthvað að við vistum undir nýju nafni, við skilgreinum að gerum breytingarnar, við ítum á test og svo ítum á generate og vistum. Ef við ætlum að gera síðan einhver nýja breytingar þá byrjum við að vista undir nýju nafni, gerum breytingarnar, testum. Og því að testi gengur ekki, þá tekur ég hætti vera að keyra í einhverjar mínútur. Og en svo keyrum við og endum á að vista. Og þannig að við endum þessa sesjón bara á að vista og
Segjum þetta gott í bíli.